O riria kwithirite kwina nkucanio katikati ya wananjesi na akari ba Ngarimari ndene ya Tigania East, akari baba bakiuga wananjesi baba ibetete na mbere na ubatunya ithaka biao. Riu akari baba ibaikinyitie koti ya Meru, bakirigiria wananjesi baba bataite na mbere na ubatunya ithaka biao. Akiaria Maranya uria ni wakiri wa akari baba. Uni mbitawa Maranya, ni wakiri wa ene miunda ba, bara bai area Ngaremara, Kabela Ngaremara Adjudication Area, mbae iko Tigania East, Tigania East District. Tukire kotini rua riri kwiritakia jeshi kuyukia miunda ya antu bau batite kotini, among others, bakiuga miunda iyo yonthe around over 17,000 acres ciao. Baturiwa miunda iu ni antu, antu ibathimiri bakawa namba, na bakambira kiri objections biria beterete thaa ii titles ciuma. Utimea kwia ua munda uyu oku, na inya bo bongwa jeshi ni thimiri ara bakite, ara kwitawa 78 ibathimiri 720 acres. Kithe munda uyu uria bathimaira bakuua iyo mbere, bakuua iyo na uria mbere, batiketerera thaa ii title iri kuo kuuma, bauga after all, munda uyu wetu ni tukwenda ku evict antu, tukwenda guta antu kuo, na bakenja mutaro. Na bakenja mutaro. Kou, iu makosa, na tugweleza koti makosa, antu bambirite miunda ii, declaration ni ya declare 2016, na ni kwa na gazette notice yeu, na bataeta bapinga declaration ya 2016, batimea ndi kuuga baina title thaa ii, kona title ti i process. I lazima area ya declared adjudication area, antu bathime, bathima bwambe ki committee level, bwite bucoke ringi bwambe ki objection, na bwite ingi itawa appeal to the minister, wa appeal rulings. After that, wawe title deed. Ena batimea kuroka rukiri beta, bea bauga twina title. Kona title ti, it's an event. So it's not an event, it's a process. Ugatite through that process, title ibakuuga bainio mbui karatasi tu betite baga ba printerwa, na tukonia court, na wethira bainio actually, court ikapinga uwe court iyo, title iyo obtained not through the right process. Kou court tukwamba application eba itom ndene, barieria antu batokorieria antu kukuma miundene yo, kana babe evict, babenga miundene yo, na judge akua akaya na ruling in 3 weeks time, riu, tariki 26 mweri wa 5. Akari baba ni bakuromba uchunkuni buthithue nikenda wananjesi baba baitwa miundene iji. Hii ni ukora wa wale wa juu, na mimi ningeomba Minister of Lands, Mrs. Karone CS, achunguze hiyo title. Kwa sababu hiyo title ni ya ukora, si title ya ukweli. Na pia naomba DCI Kinoti, kwa sababu tunajua anapigana na hiyo ukora wa ardhi, achunguze title imetoka wapi. Kwa sababu sisi tunaamini hiyo title si ya watu wa KDF. Kuna watu wengine wamejificha ndani, wanataka kuchukua ardhi, wakisema ni watu wa KDF. KDF, wakati shamba ilikuwa inapimwa, mimi nilikuwa kwa hiyo kundi ambayo ilikuwa inapima hiyo shamba. Tulipimia shamba, tukawapatia 740 acres na tukawapea parcel number 1. Hizo zingine adjacent zilikuwa za raia na walipewa namba zao, na mpaka sasa wanamiliki hiyo ardhi yao. So sisi tunaonelea hii ni ukora wa hali ya juu, na mimi naomba sana Minister of Lands waingilie hii maneno, kwa sababu watu wanaumia, watu wamefukuzwa kwa mashamba yao, watoto hawaendi shule, mitaro imechimbwa kubwa, watoto hawawezi wakavuka. Kuna shule kama Matabithi, kuna market kama Kadebene, kuna market mingi zimejengwa huko, kuna maboma, kuna maji, kuna irrigation schemes watu wamefungua. It's a very big investment ya watu wa Muthara. Na sisi tumesema hiyo hatutawachilia. Hata kama wakituua, the last person atabakia ndiye atapigania hiyo shamba. So tumeamua tupiganie hiyo shamba, it is our right. Kama vile watu walienda kwa Mau Mau, pia sisi watu wataenda kwa Mau Mau. Nkuruki ni bauite bo batitikiria utunywa ithaka bibi bategete, tontu akari baba bariua baina title cia miunda iji yao. Kwina njendereo ya kuiya antu ba Muthara kithaka, na tutitikiria tu kwina miunda ikuo, o indi ithimi, na antu baina namba all over 3000 bara bai kithaka kiu, lakini namba yo ni imwe ira bai, na bai just the other day ri baranjie ku manage ardhi house iria baitire baukumana, kethira iukumana, baukumanire banikirwa title, but etha baina title from the word go, na tutamiona, twamiona 2020. Iria iri obichine cia land. Ina yari ku, ina yari, riu nto tutwire kurima githaka, tukenja ndui, twaka kuo, twaka macukuru, na batatwone title. Lakini all of a sudden, ibe ya title, bakiuga baina title. PDP ibwithitwe nu? Ibo ngwa bwithitie, na ibwithagwa ni antu ba land, Ministry of Land. Baa baere PDP kenda bayukia title ri, ibaa ibo tukwenda kumenya. Itukwenda kumenya iira babuthi nio PDB, kenda bawa title nontu nio process imbi title. Kwou untu uu ni urongo high class. Na uti twetikiria njeshi ita kithaka kietu, baitura the last person tuige kithaka kietu, ka tukuromba inya media yongwa. Nitangaze everywhere that we are fighting with the KDF na the corrupt people inside that DDO office na kinya 78 Tank Battalion. Yo baina ukora bu na tutitikiria. Na ukethira MP yetu nwe neetire na areetire mbunge, yararie kiri Hansard, itukwenda kwona Hansard ira yanenkanire ya bura yaure ya parliament, committee land, bura yaure, kenda twa accept na tumba kwania mantu ya turi antu ba Muthara bonthe kijumla. Indari councillor, utoto ba kithaka, indari MCA, utoto ba kithaka, ina baraumire akio.